Welcome to Romania. Switch out flip? Switch out flip. Am zis că dacă mai faci o chestie din aia ce ai făcut-o, dau mâna cu tine. Ah, nolly flip? No. No? Îmi place. He says he wants to shake your hand and he likes. Înțelegi acum? Ah, no, no. Dunga! Wow, that's wow. A hit. Smack it! Smack it! What about a backside sauce? Fuck! Shit! Uno, what's your name? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Jean. Oprah yo. Oprah yo. Jean. Encantado. Jean. Thank you, everyone. Yeah, thank you. Francia. Francia. No, Francia. Francia. Yes. Chine. Sarkozy. No, Sarkozy, c'est fini, Sarkozy. C'est fini. No. Mafioso. Mafiosinho. Sarkozy mafiosi. Aí não, não tem, é. Copiou o procurador. É. É que era a justiça. Ele é Sarkozy, não? Era Sarkozy, não? Agora quem é mais? Tem uma boa cena lá atrás. Thank you very much. Let's go. Sarkozy. Não é inglês, de 4 horas não é inglês. Traseu. Eu, não, não, I'm sorry. Não, não. Não? Não? Foto. Ok. Você gosta de mim? Hã? Eu, bela? Sim. Não. Sim. Foben. Fica minha, bambino. Sim, bambino. La fel. Ah, ok. Ani. Tchau. Some pigeon shit. Policía. Not here. Policía, ¿ok?
ceva, hai să mergem. Se pete la mine. Sorry guys. You're gonna burn! Up in smoke! You're gonna burn! Choke and choke! When you smell it, you smell the fire! I ain't no demon! I'm just a liar! You're going down! Positive vibes for the tents.